Kota su, o ni janaza moxon sirondini kata xaburon ŋa ga ti labulu, xa ken to sagandini kata Alla. Kota su, taxallenman kalla, menjanŋan kalla, xanan kalla, saxeyan kalla, fabeyan kalla, xa ken to sagandini kata Alla, o ni simmen. Sennaxun ŋa Alla da. Yala ke kama be ga bono ken kota, ke mengi do batte lere njate aba. A ya mengi do batte lere kane. A ke ɲa mengi do batte, a ga yigen do batte. A ga daxallenmaxun do batte, a ga mini do batte. A ga sangana do batte, a ga sangan bonaxun do batte ba. Yala o da ya mengi do, o da ga saxani noxon ŋa, o da ga tele misidun ŋa ba. Duna ke ɲimmen kiya, duna ni ke ɲa, an do hadamarenmen na bire do me, fulumanne ta i nan xibari. Faren ko Abdullah ibn Abbas, a ti xabara mo xili kota su. A na ti, يا ابن آدم, an ke hadamarenme. اليوم تمشي على ظهري، غدا ستنام في بطني. Ille kari xaburan din ke xiri. A ra Cheikh Jaganan xiri. A ra Cale xiri. A ra Cheikh Jagoragan xiri. A ra Timberan xiri. A ra Koreran xiri. O ga be misile noxondi. Jati go ɲeme Usmane xaburan da xiri. Fofo ga yere xabura ke sefanda ille kare. Sere su ga yere, sere su ga nta yere, ille kare xaburan dan xiri. Xaburan ŋa wo xili kota su tagara go. A na ti Muhammadu Darame, a ɲa faylen kanga ternen xoron kamma de, kumbare, a ŋarni mulli jagoy. Xaburan da ken ko lenki de. يا ابن آدم، إنك تأكل على ظهري، غدا سيأكلك الدود في بطني. Alla ko meke, hadamarenme, a ɲa fay, i raxate ke lenki, o ge, o kula cebu ɲa yi. Xaburan ŋa da mani ko lenki, Darame, cebu ke ga de, kumbare, an xa wa ɲaana kulu ku cebu ŋa xabura ke noxon yere. A ɲa na i sandu su ɲa, na ɲigana, caku, fo wonta bakay. An ga ni go, ken kaba ke. Xaburan na ti kan moxo, يا ابن آدم, hadamarenme ke, إنك تضحك على ظهري، غدا ستبكي في بطني. A ɲa fay ke an ga soɲi kata kata, Alla mpi gafe, kawane ke noxondi yere, darsu ŋa na be on coyi, o soyiniya. Faren da darsun ko soron coyi, sallallahu alaihi wasallam. A da darsun ko soron coyi, a da ko ay mexa soyi, ma a jarunga baka, a sage xadi a da ko a ti ke xisa, ma duna gangiri an ga na ko noxo su a kamanu coyiniya. Darsu nan koy soron nan coyi, ti kurma heti kan ga kaba fihe.